Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng dua, ih ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi mơdah. Anŭn ră anai kơmơi hmâo tơm biă mơnit mông kiăng ră glaĭ, brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai hmâo lu mơnuih. Tar ƀar lŏn ala arăng ƀuah kơ kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu dưi mŭt tơpul mă bruă hăng ƀuôn gŭm. Laih dơ̆ng wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu mơni pơnăp, yua dah mơ̆ng hơdip, mơ̆ng tơlơi pul mă bruă, ñu ƀu mŭt, ƀu năng ôh, yua dah ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn arăng pơjao. Anŭn tơlơi tŭm klum, pô mă bruă, khua Yuan, ƀing trŭn bruă kơ ñu, kơ anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng iâu kơ ñu. Sơkai ñu iâu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam, Đỗ Hùng Việt. Anai ñu iâu anŭn, ñu črông sai ƀơi anih bruă thứ 57 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Lăm lơ 27, blan 9, thŭn 2024. Kơ mă bruă hăng tơlơi mơdah kơ tơlơi tŭm klum tơlơi phiăn mơnuih. Samơ̆ kơ ñu, ñu nao, laih dơ̆ng ñu mơdah mơ̆, ñu ơ mơ̆. Tơlơi anŭn lĕ ñu iâu, akŏ ñu čih anai lĕ, abih bang bruă hơdră ñu iâu. Giới tranh đấu cho nhân quyền tại Việt Nam bày tỏ sự thất vọng sau khi chính quyền nước này chỉ tiếp nhận 271 số 320 khuyến nghị đã được đưa ra vào kỷ niệm điểm chính Howard. Yua kơ abih bang bruă kơ tơlơi ñu mă bruă, ñu ƀu tŭ ư ôh, ñu tŭ jum mă tŭm kơ tơlơi čih kăl tŭ ñu čang đuč. Ƀu. Lăm 271 anai, mơ̆ng anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn quyền người đồng tính, quyền phụ nữ, quyền trẻ em, lu quyền mơ̆ng anŭn ñu tŭ ư mă abih. Samơ̆ tơ 49 kơ tơlơi kiăng ngă bruă mơ̆ng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Ñu ngă hĭ. Yua anŭn mơ̆ng trong nước Việt Nam, ngoài nước và trong nước hơnai lĕ arăng thông tin báo chí hơnai lu arăng chỉ trích mŏk tơ ñu, mơ̆ng anŭn lĕ 130 mấy quốc gia ƀu kiăng hmư̆ mơnia lĕ ngă tui tơlơi phiăn Đảng Cộng sản Việt Nam, trŭn ôh mơnit anŭn ƀu hmư̆ tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng arăng či tách rời tơ ñu sơgah. Anŭn ñu lĕ anai, akŏ ñu čih anai. Ăt ñu mă, ta. Yua anŭn mơ̆ kơ tơlơi mă bruă sau khi xem xét kỹ lưỡng ñu iâu tôi vui mừng thông báo rằng Việt Nam chấp nhận 271 khuyến nghị, trong đó có 253 khuyến nghị chấp nhận đầy đủ và 18 khuyến nghị chấp nhận một phần, tương đương 84,7%. Trong 4 chu kỳ ñu iâu qua, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Đỗ Hùng Việt phát biểu tại khóa họp thứ 57 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc hôm ngày 27 tháng 9 vừa qua. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi anai yua hơget lĕ, kơ tơlơi ñu nao mơdah ñu lĕ abih bang bruă ñu tŭ jum mă kơtư̆ kơ bruă kơ ñu kiăng đuč. Anŭn hiư̆m pă thế giới lăng arăng kơ ñu, lăng kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới arăng thất vọng, nhất ñu EU. Laih dơ̆ng lŭp čar arăng pui ƀơ̆ng prŏng prŏng arăng kiăng đầu tư tơ ñu lĕ arăng lu mơnuih arăng thất vọng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ bruă kơ ñu ngă. Ông Việt ñu lĕ nhắc lại rằng hội kỳ họp vào tháng 5 2024, Việt Nam đã nhận được 320 khuyến nghị từ 133 quốc gia thành viên, nhấn mạnh rằng chúng tôi đã xem xét tất cả các khuyến nghị này không qua một quá trình nhiều thất vọng. Ñu lĕ mơ̆ yơh. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ ñu ĕp pơñen abih bang yơh, ƀu hmâo bruă kơ quốc thất vọng ñu lĕ. Yua dah arăng tŭ ư tơ ñu hmâo 133 čar tŭ ư laih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thất vọng. Pơ dah ƀu hmâo pô hlơi thất vọng yua hơget ñu tŭ čô ih 49 khuyến nghị anŭn. Mơ̆ng 49 khuyến nghị anŭn lĕ mơ̆ng anŭn tự do thông tin anai, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận anai. Đấy yơh. Laih tự do tôn giáo, laih dơ̆ng rơkâo kơ ñu brơi ñu plih bộ luật hình sự kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, bộ luật ñu iâu 331, kơ bộ luật anŭn thay đổi luật anŭn rơkâo. Samơ̆ ñu giữ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu tŭ djă. Mơ̆ng anŭn tự do thông tin, arăng quan trọng nhất lĕ arăng kiăng 49 anai yơh. arăng kiăng thực thi. Ƀu djơ̆ dŏ 200 anai ôh, arăng kiăng thực thi. 253 anai ôh, kiăng thực thi. Arăng kiăng thực thi 49 anai. Khuyến nghị anai yơh. Samơ̆ kơ ñu ƀu ngă ôh tơlơi anŭn. Hiư̆m pă ƀu. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh ră anai kơ tơlơi ră ruai anai dơ̆ng. Pô mă bruă ñu iâu trong 49 khuyến nghị mà họ từ chối có vấn đề mấu chốt, nhưng vấn đề này rất quan trọng. Tơlơi ñu tŭ ư laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu ƀu tŭ ư mơ̆ng anai yơh, mơ̆ng 49 khuyến nghị anai yơh, tơlơi yôm kơ lŏn čar Việt Nam, tơdah ñu thực thi. Ƀu tơdah ñu ƀu thực thi kơ bộ luật anai, 49 khuyến nghị arăng brơi anai lĕ jing lĕ 253 anai lĕ arăng ƀu tŭ yua ôh ƀơi anăp, ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn lĕ abih bang bruă lĕ kơ lŏn čar Việt Nam yua dŏ eo hẹp, sa dơ̆ng tơlơi kinh tế, tơnap tap, laih dơ̆ng người dân Việt Nam ñu lĕ đi tìm học hỏi rất nhiều nơi ñu lĕ. Ka ƀu thâo đĭ piar ôh, yua anŭn ƀu dưi chấp nhận ôh kơ bruă 49 khuyến nghị anai. Ñu lĕ kơ arăng. Ta ƀuh tơlơi anŭn găl mơ̆n wa, ta ƀuh tơlơi anŭn yơh, kơ tơlơi ñu ƀlŏr, kơ ñu pô laih dơ̆ng tring čar, ƀu hmâo tơlơi găl ôh, ƀu thâo hiam. Tơlơi phiăn ƀơi anih anăm mơnuih laih dơ̆ng wơ̆t ƀôn gŭm. Tat ƀa la lah. Yua hơget ñu huĭ pơmă yơh kơ bruă, kơ tơlơi vấn đề nhân quyền anai. Tơdah ñu huĭ, yua hơget ñu nao kiăng nao bang kơ Mi mơ̆n. Yua hơget ñu ƀu bang ôh tui tơm sĕ Trung Quốc. Trung Quốc hăng Nga ƀuh mơ̆n. Tơlơi nhân quyền anai dih ñu ƀu nao bang ôh. Ñu kăn nao họp định kỳ lắm mơ̆n. Samơ̆ đặc biệt là Đảng Cộng sản Việt Nam ñu nao tăm yơh. Thậm chí arăng hmâo iâu ñu, ñu kơ nao ñu nao mơdah mơ̆n. Kơ bruă kơ ñu ngă. Samơ̆ tơlơi ñu mơdah anŭn lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn arăng hmâo tŭ čung ôh. Tơlơi ñu mơdah anŭn lĕ mơdah kơ tơlơi kiaŏ tui mơ̆ng hră mơha hiến pháp ñu đôč. Samơ̆ bruă ngă ñu phara. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn kơ mơi tŭ kơsem lăng, pơñen klă, kơ abih bang bruă răm, lơ 27, lơ 27, blan 9 thŭn 2024. Kơ tơlơi bruă mă Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu iâu. Ñu iâu những người có mặt và phát biểu phản đối quyết định của chính quyền Việt Nam tại phiên họp hôm ngày 29 tháng 9 tại Geneva, Thụy Sĩ, trước sự hiện diện phái đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Việt Nam cầm đầu. Lăm anŭn lĕ arăng kiăng, arăng ƀuh tơ ñu lĕ hmâo mơnuih lu mơnuih arăng rŭng, arăng ƀu kiăng nao mŭt ôh wơ̆t ană plơi pla ñu pô nao ur, lĕ ƀu brơi Việt Nam thực thi, nao mŭt, nao črông sai ruă ruih hăng arăng ôh. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo ngă tui tơlơi phiăn ƀôn gŭm. Yua hơget ñu dưi mŭt mơ̆ng ƀơi anŭn lĕ. Ƀu yơh. Yua anŭn ñu iâu các khuyến nghị kêu gọi sự, ñu iâu sự sửa đổi, bác bỏ các điều luật của Việt Nam đưa ra trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, bao gồm 117 và 331 của Bộ luật hình sự, thường được sử dụng để trừng phạt các cá nhân vì thực hiện quyền con người của họ. Anŭn arăng kiăng ñu lui hĭ kơ điều luật, luật sa lĕ 117, luật tal dua lĕ 331, dua tơlơi phiăn anai. Arăng lĕ tơ ñu kiăng thực thi, kiăng ñu lui hĭ phưi kơ tơlơi phiăn anai. Tơlơi phiăn anai dua kơtrĕč anai yơh, tơlơi phiăn anai yơh, bộ luật hình sự anai yơh, ñu dưi nao mă ană ƀôn sang ta, dưi ñu mă lŏn ala ta, lĕ ñu dưi mă krư̆, djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn luật ñu hmâo lĕ, luật ñu anai. Samơ̆ luật anai djơ̆ mơ̆ng luật lĕ mơ̆ng hiến pháp Liên Hợp Quốc đề ra hmâo ôh. Luật ñu anai lĕ ñu tự bổ sung, thay đổi, bổ sung tơlơi luật anai. Luật ƀu djơ̆ ană ƀôn sang tŭ ư, luật anai luật chỉ có đảng có luật thôi. Anŭn ta lĕ ƀuh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆n wa. Tơlơi anai ñu tơ năm čăk luật anai yơh, ñu dưi mă lŏn lĕ, ñu dưi mă mơnuih. Ƀu tơ arăng lĕ ñu mă yua hơget mă ñu lĕ, anai là luật Việt Nam ñu lĕ. Hlơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn luật mơi mă. Hlơi soh tơlơi phiăn anai, ñu luật 117, 311 anai, dua kơtrĕč anai. Ñu lĕ mơi ƀu djơ̆ mơi, mơi arăng mă anai ñu mơ̆ng luật anai hmâo lĕ. Yua anŭn ñu nao ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu arăng kiăng ñu lui luật anai mơ̆n, ñu nao thì arăng iâu ñu nao črông sai pơ anih, ruă ruê họp pơ čar Prăng Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, arăng kiăng ñu phưi mơ̆n kơ tơlơi phiăn luật anai mơ̆n. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tương lai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ wơ̆t ană ƀôn sang ñu plơi pla hiư̆m pă. Arăng lăng kơ ñu. Anŭn ta ƀuh hlâo adih Cộng sản Việt Nam arăng cấm vận, sa dua lĕ arăng ƀu kiăng tŭ jum phung djuai kơ ñu mŭt tơma ră čar arăng tơpă. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi leh mĭt wa ƀôn sang ah. Kâo hmâo mơnit mông mông dơ̆ng, ră ruai kơ tơlơi thâo kơ ană ƀôn sang sem lăng kơ Yuan rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Leh dơ̆ng lŏm ta, ta tăn ană plơi pla ta khŏm răng. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu hlâo tơ ñu či plih lŏn ala, lĕ plih tơlơi phiăn ñu ngă lŏm mơnuih, mơneč pơrai ană plơi pla Dega ta hlâo. Bơni ƀôn sang ih sem lăng, lĕ ih răng ih pô, kơ tơlơi truh anai pơ anăp. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.